thiam nyab nkawd zos, nyab tuaj zov tsawb pub nram no kho siab kawg. Cov tsawb nim nab tsis tau txias no yog nyab nkawd na, yog cov nkawd zov na. Nrog nyab nkawd tuaj ncig saib tsawb na. No yog cov tsawb nyab nkawd zov, twb looj hnab tag li no. Tshuav ntev nyab, tsawg hli neb mam li txiav? Npawg ib zoo txiav los? Es txiav ib hlis tom ntej no ces tag. Ob hlis los? Mas ntej pem no. Nyab nkawd li tsawb. Ntawm no yog txoj kev nce mus pub pem roob pem os. Nyab los nram no. Nce tuaj txog pub saum roob no, tshav kub kawg li na. No pom hnub ci ci, tsom rov qab los rau sab tom no. No tej tsawb ntau kawg li, tshav kub kawg li. Pab nej kho siab heev, nyab ob peb roob ob peb hav tsawb. Koj tuaj thaum sawv ntxov thiab tsaus ntuj nws tsis muaj tshav ntuj. Koj tias tuaj thaum sawv ntxov tsaus ntuj los? Haj yam kho siab, tsis xav nyob li. Tsis xav nyob li lawm. Nyob, lawv tej laus tias nyiaj txiag nyob tsis kev na ha. Tab sis ua lwm yam nyob qhais ua cov no mas, ib yam yus tuaj nyob no ces yus ncaim vaj ncaim tsev ncaim phooj ywg tuaj ces yus tuaj nyob nrog hav tsawb ces nco nco lawv yom. Nco lawv kho siab kawg, nco nco nej tseem tuaj saum no tuaj hu xov tooj ha. Yog, tseem muaj chaw muaj xam nyas no ces zoo. Tsis yog los txog tseem hais ko. Tseem muaj xam nyas ces haj tseem hu lawv, lawv mus nyob tej lub qho twb tsis muaj xam nyas li no mas lawv mus ua zog. Neb tuaj ploj qab ntais, tuaj tau rau hli no nyab nkawd. Tuaj tau rau hli tsawb twb tseem tsis tau txiav. Tuaj tau rau hli tsawb tsis tau txiav na. Ntawm no na, tej tsawb na, ob peb roob ob peb hav na, cov tim no twb txiav tag yog nyab. Cov pub tim no twb txiav tas na. Ho cov ntawm no yog nyab nkawd cov tsis tau txiav, cov nplooj ntsuab no. Ho cov nplooj tuag zog tim no ces twb txiav tag. Lawv tas tej laus tias nyiaj txiag nyob tsis kev no yog tiag tiag li na. Nyab lawv tuaj nram hav tsawb lawv tuaj lawm ploj qab ntais. Tsis ntev ces neb twb yuav tau pais tsev os nyab. Ob hlis ntxiv tau mus. Ob hlis ntxiv ces neb twb yuav tau mus tsev txiav neb cov tsawb tag. Neb cov tsawb yog xya phav tsawb los? Cov peb looj hnab tas rau phav tawm, ua siav ntshe haj xya phav tawm ntawd. Los, pais tom no. Yog tsis muaj neb nyob nram no mas wb tsis tuaj li os nyab. Nyab peb yuav mus no pug nram tsev na. Tso dej nplua maj mam, maj mam tsam ntog. Nkag hav tsawb tsaus nti no, tab sis yog koj tso tus thoj no, yog koj tso ca nraus no ces puag saum ib nta tsawb ntau plaws ntsis. Lawv thawb tsawb los ces lawv ua no ces thiaj los ncaj ncaj. Koj tias thawb tsawb los ua no thiaj los ncaj los? Cov no yog kav tsawb yom. Cov kav lawv txiav lawv au cov vi tsawb na yom. Cov no lawv txiav tag ib nrab tshuav ib nrab yom. Nyab lawv rau ntawm Him Hawj ntawm no tag na, wb saib lawv ntawm Him Hawj no ces kuj mus saib hav tsawb, mus ncig hav tsawb me ntsis thiab. Kuj pom nyab lawv nyob rau ntawm hav tsawb no na, thawj zaug uas kuv tuaj es txog ntawm hav tsawb na, es kuj hnov hnov lawv cav cav hais tias tuaj mus zov tsawb zov tsawb no na, tsis tau tuaj dua na. No thawj zaug kuv neeg tuaj mus pom hav tsawb na, tuaj mus pom tias o cov Hmoob tuaj mus zov tsawb nyob li cas, tuaj zov tsawb zov li cas no ces zaum no yog zaum kuv tuaj mus pom na. Ces kuv tus hlub yuav los mus rau puag nram Vias Cas na. Li ntawd xwb os ib tsoom phooj ywg sawv daws, kuv muab yees li no rau saum huab saum cua nej tau nrog kuv thiab kuv tus hlub saib os.